Ayo nagosika mutu ansorobotironde ni gongo kumenya buna nonyama gigaye serikali ye county ya Nyamira kobeka emerobeli mekeranu asogo sangirelia ebango anemono ogotumika emitandao yekerero nigo aboncherelia barange korora amatunda iyo morobeli yo abara ikorwa ase chichiro emerongo etano nebere naibere nigo babere bagotwara ebikaro ase wiki yega na kumulikera alia aboncherelia bagwetera anemono asensemo babolirie serikali ye county ya Nyamira kwene kebunango babekera bale chitaya amache obwaga chibwe chipara nabayigo ko baroselia Osiko baroselia ase bakogenda kebarana yande amange kolende nigo aboncherelia korwa ase chiro ya miruka babete bagotwara ogotaigwana gati yabo nabayigo abanyanyimbo bakanjo ikikebetege kwirira omwaziri bwoboncherelia ase county ya Nyamira Bernard Maina wesona nigatina boyigo kwene kebunango sonsora bale enganeyo mulikecho Job Maangi nabakawikira nasinsemecho nabayigo gotwaliganiria oroboti rokobwatia County Nyamira nigendrete kobeka emeroberio ao anene mono aso kwene kingo kini bare ekerengo gicibesa cigosangirirwa wetera ase bango elinde kwene kingo cigokora bare amagenderero ase oboikiranu bagokwana ewiki emaga yo gotwara egeikaro ekiabage koreta abonchire kuru ase ciciro emerongo etano nebere na ibere inse omwaburi omwanyagetinge business community nigo abarayi b'ekiciro ekyo babeire bagurwa amasabo abo gotia ase serikali ye county Nyamira ase babeire bagusaba serikali ye county Nyamira kwigora chipara kire maega y'ekiciro ekyo elinda kwene kingo kora bare obosombi ase nchira yobororo yonkuburia umugambi oito mugavana chinjere kiamagega nechiengenjo mono sana nabura nyoro muntu kitako gechete waitamaga akekwe bacha kwanyore gwakori gentu kieke gwachire na ningo konya chire minisi yokoire gentu baka nyomba oborabu na mache kobekwa ase chichiro elinda ko baroroberia obonchereria bwabo nako bakonya gokora obonchereria bwabo batabwati bokongu ministers bao bagocha chichiro ao ekero bagocha baruchi minutes barika ebabeka minute au bunana kibacha takere gochake gazi tigabateme goikerania buna boni gocha se chire ya magombo chodi chiyo street red chabege tu echinchoke chiatorire ime morero ono nchiri woka nonya nabo tware goteba nga renovation chikorerwe ase babiri bagusaba obotumeki obya bw'ekibesa kigosangererwa korwa ase chichiro elinda kwene kinga nkonyora bare amagenderero mwanya getinga mwensi ase mwaikaga chichiro chonsi pi buna chire 72 yotora atware wa omonuo yomo umugaba natalinga ngo senga goko kwasatore yotogo twara omonuo yomo eonya ntori gokorerwa buna tutagete yotora akane bango yorite ko mbuya mono engana boigo yabage kwirera okungsanana egati abonjereria ase chiro ya miruka nabachogi korwa ase county Nyamira miruke ene jire nene yaiboire chichiro chinde chinga twarorire ebinto bigokorwa ntuwa iga ntori bana tura abantu abanene twachira monya gotoretera abantu abatokwanira bagenda twakanga kora bari mune ibone ga wasiri atatebine saguri ya fata lero ntware gwanchanga tocha tuikaranzi bukana nde choge chake for 2 weeks kama nintu twamweto burai abangina bamiruka inzu chande gete bagaka bari ko rukaba cyakora byasara nabangina to ko rukati wacha kurigeria bagaka nabana oikera gabana motebinga intoge ejiri na gabana ntoge ejiri etabusa kerebe kibasa cya etabusa na ndete ko gwito ko babayigo ko babare ngora aso ogotoiranira muna to ko baboria maswali na marube to gorika okerengaki lakini bono yaikirase omofado ito nyangeri bwe komitia abenganere omwasirisho itomo nene o communicate itane gavana gusasa abawaziri asomo waziri wobonchereria ime county Nyamira Bernard Maina abaga sona nagati elinde kwene kinga nkogaya nare engana eye wana nirenga bae serikali chingaki ekegera ntogenda tegushugulika ko make sure nga amangana ali baboletie twayaikeraniri egento twatebage gochaka immediately na match so that within 2 weeks a contractor etoko ikire site anyale connect ya match korwa certificate atabuke gocha gaiga chitanginchiro
agere amacha yaswe banyare ko bagutimya namanganare ayande ba begete ayande nabatebiringa tuachote kamati ikuria mangana yonse kyagera ukata cross department au Ginko reporteria Ndizi TV korwase kaunti ya Nyamira Job Maangi.